Чолӧм! Здравствуйте, мои дорогие ученики! Сегодня мы с вами продолжаем изучать разговорный коми язык. На прошлых уроках мы учились знакомиться и разговаривать на улице со знакомыми и незнакомыми людьми. Сегодня мы продолжаем эту тему и научимся спрашивать у людей, знают ли они коми язык. А как это делать? Слушайте дальше. Итак, впервые при встрече надо спросить, понимают ли люди вас. Как это сделать? Ті гӧгӧрвоанныд комиӧн? Ті гӧгӧрвоанныд комиӧн? Вы понимаете по-коми? Ответы. Гӧгӧрвоа. Понимаю. Ог гӧгӧрво. Не понимаю. Я очень надеюсь, что в вашем случае ог гӧгӧрво вам не понадобится. Ме тіянӧс бура гӧгӧрвоа. Я вас хорошо понимаю. Ме тіянӧс бура гӧгӧрвоа. Ме тіянӧс гӧгӧрвоа, но сёрнитны меным сьӧкыд. Я вас понимаю, но мне трудно говорить. Ме тіянӧс гӧгӧрвоа, но сёрнитны меным сьӧкыд. Теперь мы узнали, понимает ли вас человек. Давайте узнаем, знает ли он коми язык. Ті сёрнитанныд комиӧн? Вы говорите по-коми? Ті сёрнитанныд комиӧн? Ваши ответы. Ме сёрнита комиӧн. Я говорю по-коми. Ме сёрнита комиӧн. Неуна сёрнита. Немного говорю. Неуна сёрнита. Ме лёка сёрнита комиӧн. Я плохо говорю по-коми. Ме лёка сёрнита комиӧн. Ме ог сёрнит комиӧн. Я не говорю по-коми. Ме ог сёрнит комиӧн. Я очень надеюсь, что в вашем случае это тоже не понадобится. Ведь, прослушав сегодняшний урок, вы уже сможете хотя бы ответить, что немного понимаете собеседника. Естественно, если вы знаете плохо язык, вам надо собеседника попросить переспросить или попросить повторить фразу. Как это сделать? Мый ті шуинныд? Что вы сказали? Мый ті шуинныд? Шуӧй нӧшта ӧтчыд. Повторите ещё раз. Шуӧй нӧшта ӧтчыд. Ньӧжйӧджыка сёрнитӧй. Говорите медленнее. Ньӧжйӧджыка сёрнитӧй. Теперь мы о собеседнике знаем немного больше, так что можно уже говорить. Видза оланныд. Видза. Ті гӧгӧрвоанныд комиӧн? Ме тіянӧс гӧгӧрвоа, сӧмын меным сьӧкыд сёрнитны. Сідзкӧ ме кута сёрнитны тіянкӧд комиӧн. Бур, сӧмын ньӧжйӧджыка сёрнитӧй. Бур.